San rang seo beidh muid ag freagairt ceist 2014, Gnáthleibhéal, Ceist 5. Beidh sé sin le fáil agaibhse ar leathanach 164 den pháipéar scrúdaithe nó beidh pictiúr dhó curtha suas leis an assignment a thug mé dhaoib ar Teams. So, mar atá déanta againn le roinnt acu seo, caithfidh tú an lógó seo a tharraingt, caithfidh tú na pointí ar fud an leathanach a tharraingt agus ansin Caithfidh tú an lógó sin, íomhá an lógó sin, a ghluaiseacht ar fud an leathanach ag úsáid na pointí agus na treoracha atá tugtha. Mar sin, cuirfidh muid tús leis an cheist seo leis an lógó é féin a tharraingt agus na pointí ar fad. Sin é páirt A den cheist. So, le haghaidh an lógó seo a tharraingt, teastaíonn ciorcal ga 30 milliméadar uainn. Cén áit atá mé ag dul é a tharraingt? Tá mé ag dul é a tharraingt ar chlé den leathanach. Tá mé ag dul é a tharraingt ar chlé anseo i lár an leathanach. So, mar sin. Ní theastaíonn an ciorcal ar fad a bheith dorcha, dá bhrí sin níl mé ag dul é a tharraingt dorcha go fóill. So sin an ciorcal éadtrom. Tarraingeoidh mé líne trasna agus líne suas, na crosshairs, agus ansin tá mé ag dul tomhas suas 15 agus tá mé ag dul líne a tharraingt trasna. Agus tugann sé sin an pointe seo dhom. Is sin pointe le haghaidh an lógó. Agus tá mé chun tomhas amach anseo 10 milliméadar agus an líne seo a tharraingt dorcha chomh maith. Agus chun an lógó a chríochnú tá leath den ciorcal le bheith dorcha. So sin an lógó críochnaithe agus deirtear liom go b'eod é pointe A1. Gabh mo leithscéal, pointe A. Agus taispeáintear dhom cén áit go díreach atá gach pointe eile. So, gabhfaidh mé trasna 100 milliméadar anseo agus gheobhaidh mé pointe 0. Agus tarraingeoidh mé líne suas is anuas. Cuirfidh mé ga 60 ar mo chompás. Ó, ní cheart mar sin dorcha. Ok, so beagáinín ródhorcha déanta ansin a'm. Rud nach dteastaíonn. So sin leathchiorcal agus deirtear liom go dtugann an leathchiorcal sin pointe A1 dhom, pointe A2, agus pointe A3. So, an ga a bhí ag an leathchiorcal sin ná 60, díreach mar atá scríofa san cheist, agus críochnóidh mé páirt A leis an dá líne seo. So, sin an leagan amach atá ar an cheist. So, páirt A anois críochnaithe a'inn. Ó, gabh mo leithscéal, níl, tá pointe P fós ag teastáil. So, má cheanglaimse A3 go dtí A2, agus deirtear liom tomhas amach anseo 30. Go b'in é pointe P. Anois tá páirt A críochnaithe. So, deirtear linn sa cheist, Find the image of the given logo under the following transformations. So, tarraing an íomhá den lógó seo faoi na gluaiseachtaí seo a leanas. A to A1 by translation, A to A1, is aistriú a bhéas i gceist ansin. So, tá A tar éis aistriú Tá A tar éis aistriú suas ansin. So, le haghaidh gach pointe eile anois, caithfidh muid an uille céanna a úsáid agus an fad céanna a úsáid le haghaidh aistriú gach pointe eile. So, céard a theastaíonn uainn? Teastaíonn an lár uainn, teastaíonn an pointe seo agus an pointe sin uainn. Ní bheadh aon dochar an pointe sin agus feicfidh muid faoi an barr, b'fhéidir an barr, ní dhéanfadh sé aon dochar é sin a bheith againn. So tá gach pointe le taisteal suas nó le aistriú suas an uille seo agus an fad sin. So chéad ceann ná an lárphointe. So is seod é an fad don aistriú. So sin an fad don aistriú. So tá an lárphointe tar éis aistriú suas go dtí sin. Seod é an ga atá ag an gciorcal. Mar sin, tarraingeoidh mé an ciorcal sin deas éadtrom ansin. Anois tá mé ag dul na pointí eile ar fad a aistriú suas ag úsáid an uille sin agus an fad sin. So, tá an pointe seo le n-aistriú suas, tá an pointe siúd le n-aistriú suas, tá an barr agus an pointe seo, ní baileach go bhfuil sé ar an líne céanna leis an pointe eile sin. Now, actually, rinne mise botún beag ansin, mharcáil mé díreach ar an ciorcal é, níl 'fhios a'm. Ba cheart go mbeadh sé díreach ar an gciorcal ach. So, sin an fad a thaistil A. Thaistil an an lárphointe an fad céanna. Thaistil an pointe sin an fad sin. Thaistil an pointe siúd an fad sin. Agus thaistil an. bun agus an barr an fad sin. Agus críochnóidh mé an ciorcal. Sin é páirt a haon déanta agam, tá an lógó seo aistrithe suas ó A go dtí A1, so gach pointe. Chuir mé gach pointe suas ag an uille céanna agus an fad céanna. Fad seo agus an uille sin. Ok, páirt 2, ó tá sé ag taisteal, tá sé ag tríd axial symmetry, siméadrach aiseach, tá A1 ag taisteal go A2 tríd an líne A, A3. So. Seod é an líne atá sé ag aistriú tríd. So, chuaigh A síos tríd an ais ag an spota sin agus chuaigh sé síos an méid céanna an taobh eile. So, thaistil A síos go dtí an líne seo. agus an fad céanna an taobh eile. So, arís tá na pointí seo a leanas ag teastáil uainn. Tosóidh muid leis an lárphointe agus beidh muid ábalta an ciorcal a tharraingt. So, an lárphointe a mharcáil síos. Thaistil an lárphointe. Thaistil sé thríd an líne sin agus an fad céanna an taobh eile. Agus tarraingeoidh muid ciorcal éadrom. Anois na pointí eile ar fad. Marcálfaidh mé síos an líne seo. Now tá an dá phointe seo ag taisteal síos ar an líne céanna agus tá an pointe seo ag taisteal síos ansin. So, d'fhéadfá botún an-éasca a dhéanamh anseo. D'fhéadfá ceapadh go b'in é an pointe le haghaidh an triantán sin agus díreach an lógó sin a tharraingt díreach mar a chéile ansin, bheifeá mícheart. Smaoinigh air. Tá an pointe sin ag taisteal tríd an ais agus an fad céanna ar an taobh eile. So is anseo atá an pointe sin. Tá an barr a'ainn i ndáiríre ach is fearr dhuinn é sin a sheiceáil an bhfuil gach rud déanta ceart a'ainn. Agus tá, feiceann sibh go mbuaileann sé an barr, feiceann sé, feiceann sibh anois go mbuaileann sé sin an barr so tá an pointe barr den triantán beag sin tar éis taisteal síos ansin. Anois an dá phointe seo. Tá an pointe íochtarach sin tar éis taisteal go dtí sin agus tá an pointe bairr seo tar éis taisteal go dtí sin. So séard a bhéas a'ainn anois ná íomhá bun os cionn So bheadh tú mícheart dá dtarraingeofá do chiorcal agus a dhul agus an lógó a tharraingt díreach mar a bhí thuas, mar feicfidh tú, mar gheall gur siméadrach aiseach a bhí ann, ciallaíonn sé sin, tá gach pointe ag taisteal tríd an ais seo agus an méid céanna ar an taobh eile, is mirror image a bhéas ann. Agus an pointe is fearr is dóichí a thaispeánann é sin ná an pointe seo, cuirfidh mé buí é, taistealaíonn an barr, an pointe sin, taistealaíonn sé síos go dtí an ais agus ansin taistealaíonn sé an fad céanna síos arís. So tá sé ag dul an fad sin. síos arís, is mirror image a bhéas ann. Sin é páirt 2 déanta, páirt 3, from A2 to A3 by central symmetry in the point P, so siméadracht lárnach anois. So, thaistil A2 tríd pointe P agus an fad céanna an taobh eile. So, is pointe P, sin é an pointe atá gach rud ag dul ag taisteal tríd. So thaistil A2 tríd pointe P agus an fad céanna an taobh eile. So déanann muid an rud céanna le na pointí eile ar fad. Chun tús a chur leis, marcálann muid an lár. So. Feiceann an lárphointe, tá sé tar éis taisteal tríd pointe P agus an fad céanna ar an taobh eile. So arís, an lárphointe, thaistil sé thríd P agus an fad céanna ar an taobh eile. So sin an lárphointe. Agus úsáidfidh mé sin anois le haghaidh an ciorcal a tharraingt ach níl mé ag dul an lógó a tharraingt fós. So sin an ciorcal. Arís, má tharraingíonn tú an lógó díreach mar a chéile ansin, tá tú mícheart. Caithfidh tú a bheith an-aireach faoi na pointí anseo. So an chéad phointe eile a dhéanfas muid ná barr an triantán sin. So tá sé sin ag dul ag taisteal thríd an lárphointe agus an fad céanna an taobh eile. So an pointe seo, an barr an flag nó an triantán, tá sé tar éis taisteal thríd P agus an fad céanna ar an taobh eile. So sin an áit a bheas sé. An barr agus an bun. Barr agus an bun agus an dá phointe seo. Déanfaidh mé ceann ar cheann iad seo mar tá go leor línte agus tá sé an-éasca dhul amú. So tá an pointe sin tar éis taisteal tríd P agus an fad céanna ar an taobh eile. Agus pointe amháin fágtha. Tá sé ag taisteal tríd P agus an fad céanna an taobh eile. Tríd P agus an fad céanna ar an taobh eile. Ceart go leor, so tosóidh mé ag tarraingt an méid atá agam, so ceanglaítear an dá phointe sin le chéile. Is seod é an líne sin sa lár. Is seod é an triantán. Agus is féidir liom an ciorcal a chríochnú agus beidh an, gabh mo leithscéal, an leathchiorcal a chríochnú. Agus sin é an lógó. Íomhá an lógó tarraingthe isteach agam ag A3. So, súil siar ar céard a rinne muid. Aistriú ó A go dtí A1 ag úsáid an uille seo agus an fad seo. Siméadrach aiseach ó A1 go dtí A2, ciallaíonn sé sin gur mirror image a bhéas ann. Ní bheidh sé díreach mar a chéile ansin agus ansin, beidh sé bun os cionn. Ansin siméadrach lárnach ó A2 go dtí A3. Ní amháin go mbeidh sé ag iontú ar dheis agus beidh an ar dheis agus ar clé, beidh sé ag switcháil an taobh sin. Ní amháin go mbeidh sé ag switcháil mar sin ach beidh sé ag iontú freisin an treo eile. So sin siméadrach lárnach. Bain triail as sin agus uaslódáil bhur gcuid freagraí ar an assignment seo ar Teams.